Badanku lusuh gatal-gatal banget guys. Aku pengen banget mandi teman-teman. Aku juga lapar pengen banget makan biskuit. Kalau gitu aku mandi dulu aja teman-teman. Wah enaknya kalau minum es jeruk. Nanti sesudah mandi aku mau minum es jeruk ah. Ya udah deh mandi dulu. Mana ya sabunnya? Oh ini dia ada di bawah. Wanginya sabun ini busanya sangat melimpah banyak sekali. Waduh mata aku sampai enggak kelihatan. Cepet-cepet siram ajalah keburu perih mata aku. Seger banget rasanya teman-teman. Rasa gatal-gatal yang aku rasakan tadi jadi hilang. Ada mainan bebek lucunya. Ntar lagi sehabis mandi mau makan-makan teman-teman. Tonton episode video aku selanjutnya ya.